Rero bakunzi ba Samuzo TV mbanje kubasuhuza nizera ko mumeze neza, mbibutsa bakanda subscribe, like, share na comment kugira ngo mukomeze kubona amakuru ku gihe. Nibizigera bibaho nta munsi APR izatwara shampiyona bimeze uku rwose, niyisubireho ishyiremo imbaraga rwose, imbaraga nyeri kugaragaza nizo zizatuma idatwara shampiyona, nibizigera bibaho rwose. Rero ikipe ya APR FC yongeye kugenda amagongogongo nyuma yo kugwa miswi n'ikipe ya Rutsiro FC. Ikipe ya APR inganyije na Rutsiro ubusa ku busa mu mukino w'ikirarane cy'umunsi wa gatatu wa shampiyona. APR ikomeje kwibazwaho nyuma yo kuguma kugaragaza intangiriro mbi za shampiyona y'u Rwanda Premier League. Kuri iki cyumweru tariki 10 Ugushyingo 2024 nibwo ikipe ya APR FC yakiriye ikipe ya Rutsiro FC mu mukino w'umunsi wa gatatu wa shampiyona y'u Rwanda Premier League 2024-2025. Ni umukino warangiye APR FC inaniwe gutsinda kuko amakipe yombi yanganyije ubusa ku busa, igira amanota 8 mu mikino 5 imaze gukina. Kugira amanota 8 mu mikino 5 ku ruhande rwa APR bitumye ajya ku mwanya wa 11, ubwo mu manota 15 yakagombye kuba imaze kugira iba isaruyemo amanota 8 gusa. Ikipe ya Rutsiro FC kunganya uyu mukino bitumye ifata umwanya wa 10 n'amanota 9. APR nishyiremo imbaraga nyinshi zidasanzwe, ariko sinzi ahantu iri buzikure, ariko izishake mu nzuki zifite rwose, ikoraho bwabaga imikino isigaje gukina iyitsinde ku buryo yaza mu makipe 5 ya mbere rwose nigerageza. Rero yanga akora ko yego cya Samuzo TV, bibutsa ukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo ukomeze kubona amakuru ku gihe. Thank you.